Boire ou conduire, Dan Carter aurait dû choisir. Le rugbyman néo-zélandais a été arrêté au volant de sa voiture dans la nuit de mercredi à jeudi. Roulant à vive allure, c'est le magazine Closer qui dévoile que la star de 34 ans a été arrêtée dans le 17e arrondissement de Paris, aux abords des Champs-Élysées. Sans permis de conduire sur lui, Dan Carter a été contrôlé positif à 0,98 g d'alcool dans le sang. Son véhicule stationné sur place par les policiers, la star du Racing 92, n'a pas été placé en cellule de dégrisement ni en garde à vue. Il a pu rentrer chez lui par ses propres moyens. Il sera prochainement convoqué au tribunal pour connaître sa sanction. En octobre dernier, Dan Carter avait déjà fait la une des médias sportifs pour avoir été contrôlé positif aux corticoïdes, une substance interdite lors de la dernière finale du Top 14 en juin 2016.